Mi farinha aí, mas média. Kiki daí gasto na hora vai. E ele vai lá chamar na coisa assim da rua com a boca como sanção. Já como tu sanção com ele da banda a roda né. Kiki come nível mungang a cheio do dom. O tarô não é a sanha é. Então ele vai se ir a propiciar que fifine aí. E mas se a fifine a ser na que é goani. Ah, si ni dizer drogi jena ja ken a che klo ala sien saba fatia ken tan ulon blan no kala iga. Sutu kabru se man do wan sa. Di kale no tu ma. Ah, an jinu tu ni an ta kuma re mara na no ni juna re. Di di bi nga che che. I wa ro ni ni na ma ngu mesro jo fu re ma e fa wa nyen. Na ni ju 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 ba re wa ra ma. Active Malu Rap, numéro 1 du rap malien.